El agua que bebes hoy podría haber sido parte de un dinosaurio hace millones de años. ¿Cómo es posible? Gracias al ciclo del agua. El ciclo del agua tiene 4 etapas principales: evaporación, condensación, precipitación y acumulación. Sin este ciclo, la vida en la Tierra no existiría. El sol calienta los océanos, el agua sube en forma de vapor, forma nubes y, luego vuelve a caer en forma de lluvia. Dato curioso: solo el 3% del agua del planeta es dulce y gran parte está congelada. ¿Lo sabías? El agua es vida, cuidémosla. Ahora dime, ¿qué otra maravilla de la naturaleza te gustaría descubrir?